Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Анна Образцова суредаськонъя зэмос ӧнерчи. Малы Анялэн мунёосызлэн тусъёссы аслыз тупало? Нош малы егит нылаш дӥсяз пӧзиос? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Адямиез уж чебер каре, шуо удмуртъёс. Та нылашез Инмар чупазыр шуыны луоз. Сокем со ужа, чеберлэсь но чебер мусо но кибашлы. Со кырӟась, крезьгурчи, кылбурчи, крезьгуро инструментэн но шудэ, пиналъёсты но дышетэ. Эшшо со суредаське усто. Соин тодматскон понна шонтӥм элькунысь кибашлыослэн юртазы. Уж дорын пӧсялод, калык пӧлын данъяськод. Учке, татын быдэс элькунысь кибашлыослэн ужъёссы люкамын. Ваньзы соос данъяськымонэсь. Милям героинялэн но татын вань ужъёсыз. Со чеберма таӵе аспӧртэм мунёосты. Нош нимыз солэн Анна Образцова. Ӟечбур, Аня. Ӟечбур, Вероника. Мар-о тон суредаськод, ужаськод ини татын? Мар луоз со? Та луоз мунё лымшор костюмный комплексэн, калык дӥсен, пичи гинэ мунё, сыӵе сувенир луэ со милям. Мон адӟисько, соос даже тынад тусыдъя но кыӵе ке но тупало уг-а? Мыным-а? А котькин озьы вера, котькуд мастерлэн ымнырыз, именно солэн мунёлэн ымнырыз луэ. О, а малы озьы? Валантэм. Анна Образцова элькунысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчи. Вордӥськиз Алнаш черкогуртын, бӧрысь выжиз улыны Дэбесэ. 25 арес, кузпалъяськымтэ. Аня историк но, берыктӥсь но, суредась но. Удмурт кун университетысь куинь факультетъёсты йылпумъяз. Эшшо кырӟаны но усто, пыриськиз «Камали» студие. Крезьгуро инструментэн но шудэ, укулеле нимо гавай гитараен. Аня кибашлыослэн юртазы кемалась ик уг ужа, уже сюлмыя, шуэ нылаш. Мынам потэ мар ке но умойзэ лэсьтыны калык понна. Мар ке но потэ удмурт культурае кыӵе ке но вклад лэсьтэм, пичи гинэ. Ку мынам кӧня ке эрико дыры вань, графический планшетэн пӧртэм анимациос лэсьтӥсько. Кӧня дыр быре тани таӵе тани мунёез суредан понна? Мунё суредан понна быре примерно кык нунал. Пичи. Сыӵе кема, и таӵе пичи мунёез кык нунал? Тани тон, Вероника, пуксёд ке бордам, тон параллельно кутскод кӧня ке лэсьтыны. То есть тон кык нунал ӵоже, например, лэсьтод куать. Но, то есть одӥг мунё, со кык нунал ӵоже тон лэсьтӥськод. Кӧня ке буяськод, со кӧса пуктӥськод. Мукетсэ басьтӥськод. А кызьы вырӥськод соосты тани дӥськут? Ми сое лэсьтӥськом кӧня ке этнографический шӧмо. Малы ке шуоно, удмурт роспись со басьтэ аслэсьтыз выжызэ именно удмурт нылкышно дӥськутысь. Ми ужаськом тӥни таӵе книгаосын, методической пособиосын, пӧртэм фотографиосысь учкиськом, кыӵе именно вашкала фотографиосысь, кыӵе отын вал калык дӥськут, соин мед со кыӵе ке но презентативный именно луоз. Кема на кулэ тае йылпумъяны, дась ӧвӧл на? Дась кӧня ке ӧвӧл на, тае быдэстон понна кулэ на сое лакен кӧня ке пол покрыть карыны, туж умой куасьтыны, собере сое ещё отполировать кӧня ке. Вот, собере со луоз дась. Нош али ми азьланьтӥськом Аняен тодматскеммес, и та милям сэремы нимаське «Юанъёс, валэктонъёс». Тон, Аня, 30 секунд куспын кулэ 10 юан йылы валэктон сётыны. Тон ӧд ке вутты, тон кулэ луод вуэ тэтчыны. Серекъясько. Серекъясько. Кулэ луод шпагатэ пуксьыны. Ярам. Играем так, так играем, давай. Ӧвӧл, ӧвӧл, тоже серекъясько. Ну, шпагатэ дась обгасько пуксьыны. Тон кулэ луод, ӧд ке вормы, ну, шарж суреданы монэ. Вот. Сыӵе ӵаляк гинэ, вакчи гинэ, сыӵе. Ладно, суред пичи гинэ. Давай. А вормид ке, мон мар карыны кулэ? Так, тон тоже шпагатэ пуксёд. Пуксёд-а? Шпагатэ. Мон уг быгатӥськы. Ну, ярам, тыршо, оло, нош пӧрмоз. Попробуешь. Я. Озьыен, тон дась-а? Дась. Дыр кошкиз. Пичи дыръяд кин луэмед потэ вал? Потэ вал луэме архитектор. Кырӟан яке суредаськон? Суредаськон. Кыӵе пияшлы быземе потэ? Ӝужыт. Суреддэ 1 миллион манетэн вузасалыд ке, уксёдэ кытчы карысалыд? Кошкысал на Бали. Мар карод, тымет шорын пуны выйыны кутскиз ке? Кинэ ке ӧтё. Малы Дэбес ёросэд Дэбес шуыса нимаське? Марлы ке шуоно, ыбес кыллэсь со. Чечерина яке Белослудцев? Белослудцев. Лемлет малпанэд? Кошкыны на Бали. Шонер сиськон яке спорт? Спорт. Азьланьты визьмо веранэз: кин ужтэк, со? Тормоз. Няньтэк. 38 секунд. Тон ӧд вутты. Ну, кӧня ке, ну, ӵаляк, ӵаляк валэктон сётӥд, шумпотӥсько. Мон Вероникалы келяй, кӧня ке. Соин мон солэсь али малпанзэ быдэстӥсько, мон суредасько солэсь ымнырзэ, портретсэ. Тани таӵе кузьымед тыныд мон луиз, Вероника. Тазьы мон тонэ адӟисько. Ну, табере Аня тонэ вите мукетыз эскерон. Со понна, мон думо, тынад синмад тӥни таӵе тани огыр-бугыр дымет, но усьтоз со ку гинэ, ку вуомы отчы. Дась? Тау. Дась? Дась. Всё, каллен мынӥськом. Кызьы малпаськод, кытчы ми тонэ али нуом? Тӥ монэ вуэ куштоды. Вуэ. Мар тыныд тунсыко аслыд? Мыным тунсыко, например, альпинизм. Мыным тунсыко, например, прыжки с парашютом или стрельба из лука. Можно не из лука, из чего угодно стрельба. Так, Аня, каллен пот, осторожно, я, бирдэ шукте. Табере ойдо, пыром. Озьыен, али ми тынэсьтыд синъёстэ усьтом, и тон ваньзэ валалод, кытын тон. Малпасько, я, дась-а? Дась. Кызьы малпаськод, кытын тани? Мар шӧдӥськод, кыӵе омыр татын пӧръя? Пахнет пылью и чем-то кожаным и пыльным. Не знаю, пахнет чем-то пыльным. Озьы малпаськод? Да. И? Мар тонэ возьма? О, монэ возьма бокс. Да, тонэ возьма бокс, зэмзэ вераса. Тон тодӥд. Озьыен, тон тодматскод тынад дышетӥсьёсын кӧня ке луыса, малы ке шуоно, асьмелы кулэ табере дӥсяськыны. Бокс кылэз кылыса, син азе пуксе воргоронъёслэн кужмо нюръяськемзы. Нош пӧрмоз-а ненег егит нылашлэн та спортэн эшъяськыны? Мылкыд вань ке, озьыен пӧрмоз, оскыто тренеръёс. Нош туннэ боксъя милям дышетӥсьёсмы Максим Князев но Юрий Никифоров. Для первоначально надо встать в стойку боксёрскую, выучить её и узнать, какие мы можем бить удары. Правая рука у подбородка, правая, левая на уровне ваших глаз. Локти не разводим, локоточки поуже, голова опущена, подбородок прижат. Левой рукой бьём в голову. Пробили, попробовали, защищаемся ударом. Раз, два, раз, два. Кызьы шонер султоно, ветлоно, киез кутоно, мыжыкез возёно — бокслэн трос куронъёсыз. Тани Григорий Григорьев, шаерамы боксъя федерацилэн ёзчиез, бокс спортъя ветеран, милемлы мастер-класс возьматэ. Юнгес мыжык ке шымыртэмын, кырмемын, озьыен кужмогес но мыжгыны пӧрмоз. Кинлэн мыжыкез умой шымыртэмын, со ик золгес сётэ, соос ик уськытъяло. Тани таин шедьтыны кулэ. Если татын шедьтӥськод ке, если татын умой бинямын тынад, 10 пичиесь кужымъёс люкасько одӥг кужыме, и татчы сюро, сэре шуккид, и таин уськытъяло. Табере дыр вуиз дӥсяны. Боксёрский перчатки. Боксёрской перчаткаос. Сейчас вот так вот. Не туго? Мне как будто 12 лет, мама надевает на меня эту леопардовую шапку с резинкой. И сзади мы застёгиваем шлем, чтобы он у нас не болтался. Всё, вот, мы готовы. Давайте. Ринге потон азьын та пуйыосын ожмаськоно. Пуйы адями ӧвӧл бере, жалятэк сое жугом. Вераны кулэ, азьвыл пуйыез пӧртэм амалъёсын тырмытӥзы. Где-то вата, где-то крупа кто-то насыпал, кто-то опилок, кто-то песок делал, кто-то камни набивал. И есть такие истории, где человек, набив мешок камнями, избивал этот мешок в песок. Ми та пуйыез кеськытозяз ик ум жуге, но кужымез ум жалялэ. Григорий Григорьевлы 70 арес котыр ини. Озьы ке но, ачиз но, быгатонлыкъёсыз но воксё уг пересьмы, лэся. Самой зол кулэ мылкыдыд луыны. Куке мылкыдыд луиз, собере зол умой тренер, Но кулэ туж вырыны трос, не только тренировкаен. Тренировка бере быдӟым боксёр луэмды ке потэ, значит, тӥ дорады но кулэ. Шуко, мукет дыръя даже остановкаын котырак учкиськоды, уг адӟы кин ке, тон уз серекъя. Остановка сьӧры мынӥды, отын выриськоды, уже лэсьтӥськоды, ас вужереныды боксировать кариськоды. Нош табере ринг вылэ. Аня но Максим, кин вормоз, кин кужмогез? Валамон, Максим боксэн матысь эшъяське ини, но Аня но уг сётӥськы, мыжга. Только кидэ, татягес вось. Кутским. Давай. Пам. Начинай. Ещё раз. Я не могу бить людей, я не могу бить людей. Давай. Да. Ага. Ну, туж умой пишме. Кӧня ке гинэ вырид, уже. Мне не понравилось, просто я очень заторможенная женщина. А ты думал, что сразу там вся координация пойдёт? Нет. Тома подвал сразу пш, и Максимез вормоз. Я считаю, здесь очень важно всё-таки ещё желание бить. Табере Вероника Ваулина потоз ринге но, осто шу, но Максимез келялоз нокаутэ. Кышка, Максим. Может быть. Дась лу. Бересь тае мон. Ну, чебер. Ну да, да, точно мынам тоже хомячок. Мынясько и мынам прямо татчы расплывается. Ай, не могу. Нормально. Нылъёс но же боксэн выро. Зола шукки. Нормально. Ну, бывает. Хорошо, всё хорошо. Бывает. В каждой профессии бывают издержки. Так, хоп, хоп. Всё. Тау, Аня. Туж бадӟым тау туннэ мастер-класс ортчытэмды понна. Зэмзэ но, милемлы туж тунсыко. Да. Аня, тынад кыӵе мылкыдыд? Мынам, мон эшшо ужасал на, если честно. Оло нош татчы выжод боксэн, эшъяськод? Может быть, может быть. Кельшиз-а? Кельшиз туж. А кытын улыны кулэ луоз кадь потэ ини та тынад мастер-классэ? Мон малпасько, со мыным юрттоз быстрее принимать решения. И уд жаля табере воргоронъёсты? Боксо перчатка дӥсяса. Но нылашъёсты мед утёзы пияшъёс. Котькыӵе спортын кулэ чидан, кужым но мылкыд. Боксын бадӟым вормонъёс дорозь милемлы трос иськемъёс ортчоно. Озьы ке но, туннэ ми эшъяським та спортэн, синмаським тренеръёсмылы, яратӥм боксэз. Мынэ азьлань, эн кышкалэ, дышетске, ворме, данъялэ элькунмес. Валтӥсь ӵошатскон нырысь ик со асэныд, шуо калыкын. Нош кин яратэ спортэз, со кужмо но сӥльверо луэ.